Varivarali maleikashi mayarnaona, MLA wui naomayara leipai, doctor engineer leipai, shanao akhali leishi wukkhanang tui de. Varivarali kathei shanaobing vang. Na ili leishi jiakha first Varivarali leishiflo. Mayarnao kaikhawui ningchuk masongaimana. Aruihonwui yaronao kaikha ning, ngalā kakhui tharan, tolop kachā shanao kaphā ngavai. Shanaobing tolop machāpaimana, majimana, latluida phaptāpaishina ithumwui marakhali message chi misinterpret sāmikahai ngavai. Chi maningmana. Shanaobingla tolop chākhaleipai. Kachina mayarnao kaikhawui ningli ngalā khui tharan, ali khuiakha a tolop chāhaoda i awuili vānap chāpaira kaji thākhameina. Kaphaning yaronao ngachang shikot kahai, mayar mashoklāk kaji ningchuk. Shanaopa hi Varivarali theikha mathei, ili khayāshira kha mashi mayangmana. Tolop chāi kajina, hoda ali vānap chāhaoki kaji thākhameina. Mamashungmana ningchuk chi. Ava ngarā avā ngarānala makatomlo nawui naomayara chi. Ashi naoli khuilu honda, ashi naova tolop chāda leida, doctor sāda leida. Naoli vākha makhumra kaji thākhameina. Chili petticoat government ji. Shanaona tolop chālaga, shanaobingna earner sālaga, mayarnaopa china ali nap kachā chi. Varivarawui principle li chi maningmana. Latluida, shanaona earn sāpai khalei, kha mayarnao ithumbing. Ithum ngachang mashipaimana, ithumwui khamataiya responsibility avā sālaga, preiva naongarāwui darkar ngarin khami chi, ithumli mikahai responsibility na.